Badannya makin gede aja. Bubur sumsum dibawa aki-aki pakai buntelan. Assalamualaikum, Po. Tolong bikinin air kopi yang kentelan. Waalaikumsalam. Aduh, Po. Tapi nggak apa-apa. Tolong kalau bisa kentutnya campurin di kopi biar tambah enak, lezat. Mantap! Mau ngapain sih lo kemari mulu? Gue enak tau gak liat muka lo. Udah pergi sana. Ya, ini makanya datang biar pelaris, Po. Ah, gila. Tahu aja kalau saya kemari mengutang. Lu lagi dibilangin. Ah, udah pergi, pergi. Gue timpuk nih kalau lo kagak pergi. Pergi ya? Iya, ya, Po. Tega banget. Assalamualaikum. Apa? Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Aduh. Masya Allah. Ini kenapa? Mungkin lagi ditekuk 10 begini. Hah? Kenapa itu muka? Maafin ayah, Pak Ustadz. Tadi ayah pikir Bang Salim sama Bang Samin. Ah iya benar-benar. Yang enak lagi kayak gini nih dibikinin kopi sama Fatime. Ya? Biasa, udah rindu. Emangnya kopi bikinan ayah enak banget ya Pak Ustadz? Wah, jangan tanya kalau kopi Fatime memang orang kampung sini juga semua demen. Gimana ya? Medok gitu rasanya. Kalau Jamile kagak bisa ya Pak Ustadz bikin kopi seenak aye. Ya ibarat kata nih ya Fatime ya. Jamile itu kalau bikin kopi kalau nggak kebanyakan air, kebanyakan kopinya. Yang udah-udah jadi nggak karuan rasanya. Tapi keseringan encer kalau dia bikin kopi. Assalamualaikum. Encer, astagfirullahaladzim. Encer ya Pak Ustadz. Jamile. Masya Allah Pak Ustadz, kenapa kagak ke rumah? Kalau emang dasarnya peres sih bilang aja kagak nape-nape. Yaudah deh, kalau gitu ayo permisi aja. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sampai rumah bikinin kopi ya yang enak. Aduh tuh, ente denger kan? Udah waktunya ayo ngajar ngaji Jamile nih, Fatime. Ngopinya ditunda dulu deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kagak jadi deh ngopinya. Sial dua kali gue. Sekarang kan udah ganti baju. Sama dia siapa? Iya. Tong tahu. Tong ingat. Tong kasih nama dia Dino Sapien. Artinya dinosaurus pintar. Iya. Pan, Abang Tong udah tahu namanya dia. Sekarang kita panggil dia si Dino aja ya. Iya, Bang Entang. Pan, kita main yuk. Kayaknya dia udah bosen tuh. Nggak enak tuh, ya kan? Iya. Yuk, keluar. Tapi Pan, kalau ketahuan orang kan bisa gawat. Iya, Bang Entang. Mendingan kita dandanin aja supaya keren gitu, biar nggak ketahuan, ya Pan? Iya, Bang Entang. Mainannya taruh dulu. Deh, yuk. Nih, hap. Naik, naik. Oh. Yuk, Dino. Tong, Pan, dari mana aja lo? Siapa tuh, Tong? Mak, kenalin, ini teman barunya Entong, namanya Dino, ya kan, Pan? Iya. Dino. Aneh banget ya temen lu, Tong. Mak, ada apaan? Tong, kok temen lu aneh banget sih, Tong? Ada buntutnya? Iya, Mak. Ya udah deh, Mak. Kalau gitu, Entong sama Topan ngajak Dino pergi dulu ya. Iya deh. Main di sana. Ya udah, kalau gitu Entong pamit ya, Mak. Iya. Mohon salam, Mak. Ya, Pan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, mogok dah tuh. Ilah. Gua kalau ngajak lu belum pernah senang, Lim. Suwe mulu. Ngapa lagi sih motor lu? Motor gua ambekan, makanya suka marah-marahin mulu. Nah, ini kagak salah lagi nih. Pasti pentilnya. Pentilnya, ini lampunya nih. Ada juga mesinnya, Lim. Mesinnya. Makanya ganti ini mesin motor pakai mesin ketik. Ah, enak aja loh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lo Tong. Pan. Waduh. Tong, temenan lu. Dan nananya pengki banget. Ah, dasar norak. Pangki, Lim. Pangki, pangki. Utelan nih. Maksud gue begitu. Oh iya, Bang Salim, kenalin. Temennya Entong sama Topan namanya Dino. Saya Dino. Oh. Motornya mogok ya? Ini motornya kudu masuk museum harusnya mah. Mogok. Ini Tong, banyak kesayangan Bang Samin si Jagur nih. Gak disangka-sangka dia mogok. Udah tenang aja, Dino pasti bisa bantu. Kan Dino pinter. Benerin motor. Bener loh. Ah, beneran banget kalau begitu mah dah. Hah? Singa? Hebat. Matanya hidup. Ya. Aduh, Tong, temen lu ajaib banget. Ntar, kalau Bang Samin proyeknya meleduk, Bang Samin persen. Jangan percaya, Tong. Dia bukan proyeknya yang meleduk kompornya. Lagi palingan proyeknya, proyek ngukur laut. Ya, mustahil. Mustahil. Ya deh, ya. Kita pamit dulu, Tong ya. Makasih ya. Makasih, Tong ya. Udah buruan. Mumpung hidup nih. Buset. Dulu, Lim. Ya, suka begitu dong lu. Buruan. Iya. Tong ya. Buset. Lu pindah nggak mau pindah, lu jalan dikit. Ya enak. Naik tas. Ya Tong ya. Tai, lalu mesra amat sih lu mau demenan gua. Ya udah buruan. Tong, awas Tong ya. Wah, kamu hebat banget. Bisa bikin motornya Bang Salim sama Bang Samin itu bener lagi. Jadi yuk kita jalan lagi. Tong? Si Entong, bos. Sama siapa tuh dia? Tong. Tong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Salam. Waalaikumsalam. Tong, lu sama siapa? Demak. Laga lo jangan ganjen gitu. Pakai nanya segala lagi. Cuma nanya doang. Kenalin, ini temen barunya Entong sama Topan. Namanya Dino. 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 Nggak salah denger tuh, Dino. Ngapain lu ngeliatin gue? Hah? Iya. Dandanan aneh kayak gitu. Emang. Gak siapa juga yang ngeliatin lo. Diam dulu. Lu nantangin gue? Lu belum tahu siapa gue. Nih, Matt bin Rohmat alias Mehmet bin Rohmat. Anak paling jago di kampung nih. Oh iya. Paling jago sih paling sering kalah. Aduh. Banyakan gaya, nanti disentil aja sama Dino pasti kalah. Aduh, sorry. Waduh. Aduh. Lagian lo sih, Matt. Dilawan. Iya, bikin Dino marah. Yaudah, yuk Dino, Topan, kita main lagi. Ya. Assalamualaikum. Salam. Dadah, Entang. Diam. Kurang ajar tuh temannya Sintong. Berani-beraninya dia gangguin gue. Tahu pakai sinar begitu lagi. Cabut yuk. Matt, capek.